Bedo lanywal. Bedo lanywal pe obedo gin mayot, obedo gin matek tutwal. Iya yom ni wan mogo ngwette bedo lunywalo ma pud watino ci bene wa learning jami mapol. Wun ma dong wunywalo, wun ma tye ki lutino, biyebewu romo bedo papat. Laco romo bedo lanye ki kongo, dako romo bedo maro ruko en ma kilwongo ni bongo langwete ker. Nyo lok mogo mukayo kom ma nongo nyim tye nen mulengo alenga onyo adegi nongo tye matek ki pa. Ento wun aryo-ni weng pe wuniang mingwu kadi ngat acel cok lawote. Nikwanyo ka gin acel otimme. Wun aryo-ni weng pe wuniang mingwu nikwanyo ka ineno ada malit. Laco romo yelle me coko dako kwe naka calo kene tamo ni giryemo nyo gipokke. Dako romo cuko laco kwer wek kongo naka ca okene dako tamo ni wek laco. Ento i nino ma in dong ibiniang ni mingi-ni dong miyo ada. Nino ma ibiniang ni mingi-ni miyo ada, jal in. En aye nino ma ka in laco, wodi ocako timo gin ma in onongo itimo ma in dong inongo ni ber. En aye nino ma ka in dako, Myero ocako timo gin ma in ineno ni ber. Ma nyero dong du gang kudiko buto woko. Ma nyero dong ruko langwete keo kwici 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 ma in ikom dako luwo ikome en aye dong ibino niang. So, dako ki laco niang maber ni gin ma en aye tye timo ni rac ka ce latinne dong ocako timo. Kadi inek wii wang ma iniang. Apwoyo.